Fai ngā o le whalepa i le vai lepa. Ia o se vai ali. A walo ko ngafa kauri mainga o le suafa ia Aiono i Kongore. Vai ngā whau whai, ia mako whape aku. So i fua manguia langi mainga ni ngai kai a fau. Maia, kala maia au, maru al kako ainga. E fia faisa mako kala e popo e maku o le fale. E fia nganga fo isa mako leo e popo e le poku o le so. O ke le fia fai kaua lapi ko fangua i o ngasi u fangua. Leanga e kaoko se ala o le pi kau kau. O le au fai upu o leo wa whafori a waro kako malo. Ai o ke fia fai kau i makangi. Ngā saili ai foe o lai pinge wha mau le lele. A makangia, pe au o ngā whapea leo le mau a ko inga. Se o makangi o le koe lau. A makangia konga, e ele whaikau o makangi ola Samoa. Ai ale a kua malanga purekele, malanga pule whasoifua. O lenga kui makangi olo au kau fau le whamoe moe. Mai ai le la, i le ngā ngai. Aku kongu. E ele mangaku sa kou kupala au lea kua i se fisosuang. Lea ua whaalepa. Sa ungi foe mo le whamoe moe. A wale malo Samoa. Se malo ko file mu. Se malo nga kawasa. Ai sava valo iai pero feka o le akungu. A sui la le a fio mai o le ainga o sa kuala. Le ava se fulu. Ea, e le koe kawilo. Nga sa ili mano ai sua ma ngā whangua. Ia ngā whangua, ma le mari e koe kolangi. Ava le anga pa uai le male lenga ma whape mai. Se ua e sauri wao malo mai o malo. Ai sau e alu i lau piko whangua. Ma lia koa le la uli. E mo mia koa o le akungu. Mai foi o lau whangua. Ai kari langi se ao le kua. Se ao le malo. Sa whauri koko. Sa ili le ngonga mare kawha, mare kofha, mare uka. Ala le pinge. Kia fau, e leo se malo, e kau fau i se langonga. O le malo sa kau sa ili le koko. Ale so, makangi ola, makako uloa le kua i makangi. Kua ai makangi olo, ale asolenge. Ale pinge lai kongo le whare whamsingo. Whai mai ale waa. Ave pinge whamsingo kei loa e whikau iai le asori ngei. Ea, ele kele lasa mako kala, mako woi pa ia masama whai ngaro kako ngofu ai ele koe kau whailo. E i whorikare ko unga o leua umanga ka ele ulu whangua, pae ulu whangua. Pae whoi le a leia ngisinga mo wak. Ai pa ua o leo sa mako kala. Wharengi usar kui mangua, se ia whaalepa mai, ka pa au o lea la kaua, sa mora ngā. E le koe kau whai araso mako kala i o sa mo whai ngā. O ngā eiro mako kare kongunga. Le ai o leua mako o mai se i Asia Aiono. E leo se mai e momoli. Langa lae ngō mangure ko wha ainga. Po whea o le a whai angiai. Lao le la au e kusai ma le ko wha le malo. E lelo mako kare kongunga. O le afio mai o sa kuala. O le ainga wha langi langi. Ngal pa wai o ainga e kau langi ko o wha sa mo a koa. Ainga kau langi ma le ainga pa ia. Uma ma vaenga o sa moa. Ai kausi e le wha fiku ma le kuua ma kau au. Le anga o le urua i pau a ko finga. Nga whai ma so kanga. Kali langi se aolo malo. Le pisi le kau kalak. Ia i lelo mako mangako.
muka isa makukala. O le afio mai o le au pepe ma, su mai o Aiono le launga fausia. Fio mai le au pepe o le kokol mangio, kokol mangingo. Sua ma kole afoa ma le kauso ma malu whaari fiku, kua ma kau au. Ea, kau o se me kari angai le sua. Nanga o le kala le kusi fai mai mose alu, na ua fionga le kaikai. Se au vai e kua le upu I lo fonga se kulou. Kang sao yo sua. Mai se waka le iloa le mea fai nkaru. Mai le kua ia yo sua alu. Me kuai o vai o ke vaku ia ke oe. Ko la ua pinga ki kionga iai la so. Whaingu le vai. Ke mga ko lea e kari ai marisua Aiono lea. Kai lava. Ele kou wha ko la whainga auale malo sa moa o le whafo. Whaingu le mai se kulou le nguku ma le afi. Kai lava. A ewa iaku I le kangaka ingu e koe kol kangaka ngāru malo. E kari le sua e pupula maka wa malama moa ka iao. E ile lo mako kari kongu ngore mafuanga lea. Wa mako le ami, mako le apa. Le kalare konga sa kuala langa e, le kalango fie. E iai se kaimi. A o le sumai makala mai o a o afi fio mai sa kuala. E a, pala la waku wa wase. Fua whaaloa wa wase kari ngā sua o re yaso. Kawe kai. Leo le akau ma whaiaku. Kai lava. Yeah. Sa tuala le ainga. Inga whalangi langi. Oi tue wha o le langi. O Aiono male au pepe na mua I mala. Tofinga o tamafoina. Langi langi. Ea ole lua I pou I ko finga I makawai ele koe kau whailo I ata moa. Ngā whasia ai le iku. Ai se fia whaali le kala le lei o le akua. Se ia whakau ngu le maa le lenga le. Pero wheka o ngā whangua kari langi sao lau malo.
Ke a uma mai lava le maaua wase pale ngā awau le sua i leo auli. Po le lunch i le whapalangi. E a leo au vai ako sau fo i maltisete. Ya. E le kare kongunga e kau wha makafi so mai kukala kuri wā pupu ulanga i whai kau wakui. E ai fo ingisi kua kua ngō, nge yaso e whai fo i male alofa. Lau a fionga le kai kai il whau whai. Kaua inga mako uia ala o le ia. Lo loko le moanga. Ya, ele ai asi a whai anga o ngā ala i longa. Ya, ole, ke kusi lea i lau fionga. Ala i loa, kai wha alo alo. O leo waka oko i le maoka le maau. Pai a mawalunga le kou waenga Faipule ongo i se la whai makumua. Ia au koe karangoa i manai walu keimi. Kou lau kou refia whalongo i fo. Ai pau au whiriku se ia ka wilo ai malu. Ia ka kou ole anga i moku sai. Ia walawa ngā mo ka kou. O leo ua maau e ono e. Pai au sa kuala. A le lava le t-shirt. Ia o le keu kusi le whalawa ai. Pai a mawalunga o le au. Vaenga whai. Ia, whamuka sa mako kala. A lele le mango le koafa e. Saili le me mapu iai. O lea ua le lepa mai le whaalo alo e ala lo koukari ngā sua. E a o lae fau mai le au au o le mango papalangi me le nganga whaalo alo. E a ngaka mai eisa mai kukala alo fangia le kua kau manga o koe me le ava me le whaalo alo. E eile la ngonga o lea ua lolongo ki ali e pei upu e whai o li kele. A e siwa kau whai lea so e pei upu e whai le kama o le iako ma le moku o salaia. O le foi ua whaifo le mangulangi sa kala fulu i fonga papa ua le whau kaukanga ua ula lafo. E pei lava o le upu e whai le kulinga ngai le vasa malonga kumua nga whapeange ai a. Se ua kuele a so. O le foi ua seu whangua le whakama so ali inga ua le wanganga alualunga mau. Ua whai e le whau kaukanga le whalifiku le makua ia kaua wea. Ia e whai mafonga ua le pa io le kumalo. Pa ia lea ua le fio le ainga sa kuala. Fio mai sua mkole foa. Ia o se whau kaukanga mori mai. Ua le makua ia maupu ia ke oe le whalifiku. O lele e aku le pa ia o lele kalanga. O le e akuai le fionga i le li palemia filifilia o le malo kuko kasi o Samoa. Le fionga i le lauli o le maria koa. Le foi e aku. Le fionga i le fonga le fonu. Le fionga ia o pa. O le sui fonga fekalai. O le sui kai ma le sui kai fongo. Aia le paia ma le maualunga le vaenga whau fai. I sui Faipule kolu i sful malakasi wa filifilia mai le filinga Samoa. Ia o le paia lavalea wa le paia o kama mainga o ainga makama. Ku mua mapule i ku au mala kau ainga le kai ma le vau fonki. O le ako ali o ngā le kako mafukanga i le kai au le ngei. Ai mai se ia le fio mai ia o le fionga le kama ngā ia le fionga le Aiono ia o lau kou kama whasau o lea ua. Au mai ia ua whalanga mai al kako whainga malo. Nga whapele o se whamakalanga ta foku la whai. O pa ia mamamalu o nge yaso, ia ele ko yo o iai se whamakalanga. Lea kau whalongolongo sa foku la whai lau whaukanga o whia iai. O le whaukanga fo i ua pau o ngei manu. Ia, o moli aku le nganga whawkai kele. O le pule i sa la whai, ele koe kau whai lolo koko o malai. Pau lava leo te mea ngawhia langonga i sa mako whamakalanga leanga ele whaingo fie whaaloalo ma maau lea. O le iai le, makalua le seunga e lo whaku. Ia o le ua sirisila aku le fionga le parimia. Ua sila aku le paia o kako vaenga whai ma mako maka ma le nganga whaaloalo. A se umawalunga lau kou whaaloalo. Ngamula ulu. O sau molia lea. Lo lafo lea. Ua whau maepa, ma whau lea kua mawia. Kau whau mumuku la mako kala ni momolinga o mea ia. Malpainga o sa kuala le mangaku lea so. Ngai lea isa mako whau. Au lea la kau whalongolongwako la sui wa kene. Pea ngofa yaku. Kau kanga le unmoenga. Sei whafua le la au. Ia o kako koe whailoa i lea. Kako. Ai ele mangaku. Ia o mea ngai whai foi lau whaukanga. Ia whafkai. Ia whai foi se lau ka la lea. Whafkai ala iloa. Ia e uia sa fia ki ulo loa le vasa lele. Ia e whainka leanga fo i ngofo ai olo. Kele foi fuanga mwhakaunga nge yasu. Whapele o sa makou kala. E leise si upuku ako leanga whafkai. Whafkai lo kou maau. Whafkai lo masui. Whafkai whao au. Ia o leo whau maipa waipa mawhau lau kou whalo alo. Ia whamanguia le kuang. Whapele o se kala.
Ia o le wa au le fionga i karikai. Le fionga i palmia walu ko pasese uia inga pikia. Ia mamau ala i uia. Lea wa au le fionga i palmia molo ko pasese kasi da fikala. Kai whaloalo. Ia. Te anga leu ai whare le furu ngei vai anga le aso. Ia o lo ulafo le kou se lau kala. Ia ngā leo sa mako kala foi mai mamalangi ngai kuor kako. Mafukanga pa i ole kumalo. Ia maua foi lau lau ngai pui pui a inga. Ile ngaka i lea o ngā ruenga le kua. Ia foi mai sa mako kala i le kuor fangua. Ia soi fua manguia maua sa malolo inga o le fionga le palmia. Ia se soi fua manguia i pa i o. Sui Faipule koris fu markasi o kako vai anga whau whai. Ia malolo inga kaukalanga sa fokula whai malangang whaloan. Ok, whamanulu aku i sau whainga le whale whasiko o ma pa ia whonungo Faipule. O vai lupe lava o kako wheloa i ringei kai au kokoa mar kai au mangingo. Au ke kaofi, o avango me le au maua, malie lava. Au se lima mingu ke se i o mai ai whaururungo le malo Amerika. O lai kuri langa waa mo akungu mamao. Ngā ngau o mai lava e whawheloa i le kako whai ngā malo. O ngā koe fia o ila i o ia. Hai mangako ka kaupen kako whaalologia langa o Amerika o le kasi o kako malo whai pāanga. Your Excellency, I wish to welcome in for our ceremony this morning. Please come in. E kako ke le ka ia I whale ia mamalu o whaururunga o malo o loo fia ngaso lo mai e whailoa I le. Kako whai ngā malo whiwhilia. Kako kukulai whamulmole. Please be our guest. Won't take long. Ia, alala mai lalo kako valuria. Oe mais kako pakpakele. O le sui o le malo mai Amerika ia o ia leo lo vai umal vafa whenga iai. O le kausinga o le vafa vao malo I samo ngei ia mal malo kele o Amerika. O mai lava I kulanga masangi ia o le whei loa I whaalolongia o ngor kako kule mai. O mga kuai ia eleka ia I whale. O ngei lea so e aluan malaiva alele puelanga va. A ngā le lima mingu ke na sau e whaise makala. Ia ngā koe malanga ila I o ia. Ia ngā whapele o se kala ia ele ka wiso le fiu mai o le. Pa ia o la inga whalangilangi. O ai ngā kupu o le whaukongu mai whakumkumunga whai ngā malo. Ia kako wabela ia uka. Ia ngā whapela ia whauau lau kou whaukou kanga ma lau kou. Ale la mga kau musumusu I. Ia ngā umang kure leo la ngā wha wale so ma le whamoe moe. Taungi mai se whalolonga wale whamoe moe le so. Seo kama ngā whawhai lele kuila maape kama nā li isa whukula whai. Ia. Ngai kei loa ngā umai ei pou masau maringu fua o mea le ainga ngei o sa kuala. Ia, whai ka la unga whai o lela la aku Aiono ma leo pepe. Whapalangi, ngai whai iso so aku ngā ia a ngā ngumele mua. Whapalangi e wawe. Ia. Kira ngonga ngi vai ngole aso ele koe so poku sama ko whamkalanga malengang whaaloalo e kaukala foi maleava maleminga o kele kauai. Paulava o lea leanga leu mai ang whamakafi luka ko waso. Ai ele langonga o leu kapenga mai le kako maluka e au kau ki karialo ai ngei. A mai adea. Ia on kako lulu lima lea makako whamawai. Leanga iai foi fufuanga o ngei yaso malengang whaaloalo. O sama ko koe so aku lea le moenga. Ia po lau whaukanga le whalifiku. Ia, o lea kako kiule la kasi kei o lau wanganga whikalai pule. Whikai lava. Ia, I loa lelei foi. E le whalala fua le ngiu. Lie. Le wanga mako fia kulai. Anga lewa ko mai a uso ali I le kusi sae. Ia. Ngā ruenga ngā kuila le kaukalaka. Kai. La unga whapalangi ai. O le ngei kukuila. A le la kali sua sa kuala. Lengo kukuila la kamaya o Amerika e mai e whainga malanga. Ia pe o le ala le whapoi poi e poi. Pei o e kakele ko moi sa la whai makao ka whiri. Tone. Teo ke ofo hoi li sa foku la whai no whape ngā se uso. Ai whape se mako wo. Ia, penga mai lor kako maruka e au whamolmole. Ia, o ma tole a. Ia. Lei se mea la kuia I mele lei ka I sua Amerika.
That's specifically. Ya. Aku kumalo. I'm sure, Your Excellency, you have to witness the cultural meeting of Samoan people, and we have to make it a form respect way, because you are from USA as a representative of the United States of America in this country. So you represent USA. You are so important, so you are right at the top, maybe same as the head of state of Samoa, because we believe that that is the respect way we're going to honor you. Today, this is the way we're going to present to our king and to the high paramount chief, because you are in that level. First of all, we're going to bring Fatamali'i. Please, can you present it in a special way? There is a tapa cloth made from one of the important plants of Samoa. They form up a sulu or lava, and that's we call siapo. Now we're going to present one of the fine mats. We're going to bring you, well, we haven't got any chicken, no, but we replace it by corned beef, and that's part of that culture. Now we're going to give you a fine mat. So please, those are the young men, present that fine mat. If you look at it, it is very important because only the paramount chief we're going to use that fine mat. So open up the last one that we call tofa. It means you have your wisdom, your knowledge that represent by that fine mat. Normally, it's cost $10,000, but we're going to give it to you today. If you look at the way they weave it, it is very, very important. Sir, Your Excellency, this is for you. And we end up It's all talking of his. I don't mind if you say some few words and then you can go. Your Excellency, your presence here represents the President, Mr. President Trump. And we're going to end up our respectful way by saying, this is $1,000. That's for your refreshment from here to the plane. So make sure, with our blessing, God bless you mightily. And also, this is for your secretary, the person that you rely on her to translate what we say. It's 300 tala. Thank you very much. Your Honor, God bless you. Ya, la vakula bangoa maiskako pekele. Your Excellency, for your information, we have representative of our community from the USA. There are so many of them here joining with us this morning, and we would like to
give you this opportunity to say a few words to our Samoan community. Thank you. Thank you so much. I'm very deeply honored to both be present here this morning and also have the opportunity to say a few words to you all. It is with utmost respect and gratitude. Thank you so much for honoring the U.S.-Samoa relationship in such a deep and meaningful way. Fa'a Samoa is so beautiful, and I have been very lucky and very honored to be a part of that tradition since arriving in Samoa a year ago. So thank you so much to all of you for presenting these fine gifts and reaffirming that relationship between the United States and Samoa. And I was just saying to the Prime Minister-elect, I'm so grateful because he presented this ula to me last year in our first meeting. And so I know I've been very thankful to have a relationship with him and look forward to the ongoing relationship between the United States and Samoa and keeping that strong for the people of Samoa and the people of America, continuing what's best in our bilateral interests. So, fa'afetai tale lava. Thank you. Yeah, Pamaskako. Thank you, Your Excellency. May God bless and guide you with your trip. And I'm looking forward when you come back. And we will discuss more for the betterness of Samoa and America. God bless your trip. Thank you very much. See you again. Yeah. Take the envelope. Okay, we'll take them for now. I'll go with put for my number this command. See you next week. Have a woman. Thank you. We'll see you again. We'll see you again. See you again. Fill up. Yeah, mereka kau make usap. Kako ainga wa nga fo ile wa kako mafuka fifia nge yaso a wa o mai malo ke kele nge e faife ngai ngam Samoa pe on kako lo ai ya ile ya se si kako ile o yai se fesoka inga ma Amerika ai mai se for ko kele o kanga kangu Samoa la ngo fo ko Amerika o la la vale la apo kako fainga malo fo o la wala le ko faife soka inga inga ia mafanga le leile vafa fenga ia Samoa makungu uma o lo fai la ko fainga fenga o uma foi inga fa manguia mai le malo New Zealand o uma foi inga fa manguia mai le malo Australia o uma foi inga fa manguia mai le malo Amerika le o mai kai ngai o le lava lai fa solo mai ia la ko fa manguia nga warka ko fainga malo fo e fai lo e fale ka ko mo kai ka wa fai me ka mo fai sia kako kure mar kako wangu e ver kako falo lo maurunga aisa ya ongo longo ngofo ai kako kanga Samoa Amerika ako kako parfia ngai nga wa Amerika Samoa ya me se for malo kere ya ayongo mala pepe ele ko facilia se leo nga u fe kala yakule kala luma o me siri fa fe kai kako fe lo kau mangur fa me moe le fionga le la un fausia ya ayongo kako wa vele yuka ai fa fe kai lau ko kingongo le lava sa ka ko kala ile ai kula i ngei le suyor ka ko fainga malo le lava lau ka lau fa mo e fo ngale manguia le ka fai mai ole ko fa ya ape ya le kula mai ai ongo ka wa ver ngfo paula valea ya aver ka ko ma le masalo ka ko ngai fo i langole lava ka fa ka ringor ko fungou polo ngar ko fa ma le fa ko ka ngai fo la me ngi shum ka upule pafa fenga yer ka ko kumalo le wo mang fai ko finga ya ar ko ka fai yo nga kai e foi la ma ko ka kalo ma ko yo di masaur ka ko fa mo le so luo le vai so fo ya ma fio mai kala mai ar ka ko fa ko konga ile la vale kulanga maka ngo fie o mo ko au mai ma malu e foi ma warunga le so ya nga wa fe kala ya kur kala luma ile ko fa siria so ma ku leo e ka ko avele yu kol pula mal mamala la ko fo yo la fa nga ka wale a solo mai sa molo ma ko ngopia ngei ngo mongu war ka ko fa mo moele pa so fo se ko fa popo akula war ka ko fe nga ngi aso mongu ele sol fo fa sko o wala ula unga wala fa fe nga ka singo ka pa mainga ai me ser ka ko go o war ko fa le fio nga ya yongo mal for kua e me se foi ka pulenga wala la nga luenga ka usieli ku malolo la bala winga
Ia manguire lo sa mo lo maku mafoka. Manguire ngai aso. A ko leo pauri ko fai lau fionga le kai. E foi lo mako mga ko la ka ko kiu le la kasi e paua lea. Nga si kala sa kuala. O mawaenga lea kungu. O ke manga kuai le mawaenga ale mari e koa. A i folo wola e ave au le palpala. O ngō walu le mamalu. Ai si i a wale ngā luenga le kua. Ale mawaenga le ka whai wha. Pai mai lo wainga ai whai ai ko. A auka oko. Lau a fionga i le. Kai o le. Waenga whai po lau a fionga foi o leu mako wawaloa sa kuala. Po lau a fionga i le parimia. O upungei o le mawaenga le ka whai wha. A kangwau. E leo le maoka po le anga whale. Ai kangu le walu sanga isa. A pesili Samoa. Alo wafu le lea leo wa kaulau o le wha moe moe. O le ka whai wha kau kua. O le winga nga. Whape aku ai. Sa kuala. Ma kou ke fia kuku i aku. Se wha mangu yanga i lo kua se kulou. A mako whape aku e wha manguia le akua le kama. Kaui. Wha manguia le akua le alo. Wha manguia le akua le anganga pa ia. Le whai kaunga sa kuala. O lau kau kua afu ma le kau kua koko. A le au a sui pasinga. Le au a koe le aso ringe. La mako foi. Foi ma le anganga malie. Foi ma le loko ua wha malie inga. Alo whangia le akua. Kue whaare malu. Maua le ko wha ma le uka wā. Le kako whainga malo. Ea, ni ua le veo singa le whakurua. Maua se foi fua manguia o sa kuala. Foi ei ma le nganga fia fia. Ea muka isa mako kala. Pule, se sau whapea e ke ngangu i o le i ape. O le sau kanga ngā makukuila. Maua mai le konga le ko inga le ngofo i o. Mai ma pou o le mari e koa. O le mea ngā o leo ke fia whailo aku ia. Oe, ia e pau lea, o la mako o. Manguia le ngai aso. Ya, manguia malanga aku kako koe whailo ai se aso. Nganga whai.